Fafela ya tuma fatal fatu fa malo atu ya ma fatu lo ma va ile ya Afiafi ya wale mai le mai manga sotatu tro wa te ale tu lai lima ile nei fo ya Afiafi ya ole afefela stona malo atu lo sunga se mau malo le ustale de yas ya malo voi tapala malo voi la fefela level mesa yang ai malau sungal neya so ya malo bayat pe desa ya nga yuta ai sina ya ona ingaru ngala yo wai e per pokala mele le wala ini mali no fala ngolong talo fam sa no to sunga e no ka ke som ile ta wol pokala mele wala ini mali le fakasati wala sa un tono le tala no atole ali fasala alo talo avelo to tipu o va leila o confirmation le e pego mana tu foi le el ta wol pokala mele fa Sofia ai la ngona ma fo e malesi tu sema asi sila termine le tu e mi se termine wa ngai uma tanga te fato wa i loe le tu e sa ole maule va to le man ole ele e mai sela o le tato te utia il tember fama ya pa wale el tato toma e mo mau dia la foi fato anga so le te fe tu fa mai e wala tanu la lo fe sina ye ya ta vale mo fale ciao e se vuoi la tu vai fa fato ya ai ye te foi au te mi pe e foding am bai fai ngofi ya ai le o senga dunga fai ngofi ele fai ngofi awa ele fa pe fo yo le fai fato anga tau nanu o le tangata ia to anga awa e mo ia e pulai e lana nga a ia fai ile fai male fa baun ile malis e un talo ia tu lo fa fa ma wale tu va o ma ma o wa tau nunga le ia o ringa lunga le fai fa tonga e fa tu lunga lunga tua te tau lava na ia lo commitment la fai male fatu ai mai se la pa fai ai o lok awanga nga ai lok uma ma fai mo mangoles e wai tu se lava pe o is fai fa tonga mai fai la tu tanga te fai ngalo ai mo foi al so sonia te fai ngalo ai le fa mo te le fai fa tonga e si li le fai fa tonga lo na la voie tang wa ye fai na tonua na te lo voie ile malis mo ia foi tanto fai ngalo nga pena male le usano ele tem me feito aí tanto fai ngalo nga me fai a tela tu le mo boi esse eu me fui no tanto fai ngalo e se coi na tanto fai ngalo sei longa ta te ye ia fataminoi ai are ye lo la le tangata yonga le ya on fai lo vale me lo tu e tangata ole vai ngala vale o to tele o tato tu lo foi fa fanga ma Samoa ngalo la vai tato ya o tau ave la vetaita ya lo te tau le le se ngaruenga a fai la vai pe o le fainga o ngaruenga le ta te fainga ngaruenga le fa to anga ta wa lo te fa ma ni o wai fa mo nai a fai ele se fa mau ia o aile le mau manga o le fai ku mai akai o fai la masa sala le pule i u mai longa kua ka faka ya e malo ai le malo se tato tu po fe la le mesa anga ye le yaso ya e fa malo atu fa malo le ta poinga le fai nga to fe le tu e so se fa taulanga i tono numero al fanga ya o foi o tafo ni kilope fa malo le ta poinga le o lawo o fontele o sunga le o fionga le telefono o suita tai o foi o tusia fa le tupe ya o to fatua ya fa malo foi le lau o tamare kalesia au to ta poinga mala to tal ya de hiu e mulmuia le ngatai fia o tiu te fia ngai mo ta to ya fa pe foi le tato wala tani so maula
tu mo si tato whawhianga. Ona esi mta upu tā ua lava lea o te baba ia tolo. Ia, tu mo si tato whawhianga, ona toi tari umai lea, ona whanga solo lo leo tato lo whaanga whamoli tai. Ia ma wha wau, ia le wha malo, e le tato porkalamba o le Suluaulama. Uswea mai mo, ina i whawhianga, e sa e fo le tato porkalamba. Ia, alo ia, yo whaiva mānaia. Ia, se patu mai. Patu mai.
Everybody repeat after me. Watch me. Say I.
Kupan Gangnam Style. Gangnam Style. Open Gangnam Style. Se fulma le ono minute wa tai nei le lima. Ya awalo ai ngai le tai le la tau whawhiwhianga. O le sisinga fu o le nei tau sanga. Sa o ale sa unanga le sunga le Fion Minsta. O le man nei o le whainga lea. E pulea o le kolu mawhani. A wafo edem whainga sa sisi wawhape I kia whau. A le man nei ala tatala I tua whapea. E anga pulea le oko. Wa vai le siwa mangongo. Sisi wa siwa ka waware ilalo koe kurunga koe whawau. Tu ai runga taftafi le ono. Ia. Te anu ato. Whamalo atu nei tātou paanga, ia o le maua mai le tātou whasalalaunga I le nei fo ia Afiafi. Ia o le sole sa whaier whaitau ngalo ia. O le whainga palota sa alo ia le tu malo nganga I whamaunga nu mena lua. Pe lava whai ona sila fia ilo toi pomale. Ia o le nofoalea sa whai ia le fionga I le whaipule le mistalango lango. Le fionga vaele. Ia pe ta iane ua whemoe le whainga malanga le fionga vaele I le atoa I o le tausanga talu o na pale mai le whainga malofou. Au lela ua taunuu I le taunuunga o le whainga whiwhilinga le tumalo, ia ma o staimi foi o na whaafonga lea I le malelenga, mai lea o le malo, whape foi le saunanga mai le ofisa o whainga palota, e whaalau iloa aloa ia. Le sui ua tusi a au iai pe ua mafuli iai le lango lango. A le tumalo nganga I whamaunga numele lua. Mantua lau sunga se mau ia e toa wha toa lima sui na matalava o iai e lua sui a le hero pipi lua tasi le sui a le whatuatua I le tu sama utasi ia whataseila ma sui tuto tasi ia a lea lava na manino I whamtalanga o sui e tuto tasi e anga I le whatuatua I le tu sama utasi le sola ia peitai alu ia le ta fengo le au o wa fasolo mule le sua fa stasio sui el hero pipi to faso alo le foi sa tu la me foi o le tu malo I tu sanga vai ia ai to toilo to tas o le to faso alo poka ia petai la ile mata watu il fa unga la sonnafi ia sa va vala lata lava ia le sui el hero pipi ma le sui tu to tas lena ta ia mai el whainga palot. Na palasia tuitua ia le sui tu tasi ma le sui le fatu tua. Le na le ave le fu al fatu tua ile tu sa motas. O le taunga la nafi. Ia sa tau mate wa le so. E lo ai fai taunga sa o wa le na ia foi mai si palota fa pito. Pe tai la ile tai au nei. Ia o le wa fai mai le tu matato mo fo il nei tai au ma nei so fo. Ia, ele o yesu sui. O le nume, o le tau tonga ai o saia. Pa o le me o sui la fai o palota. Ia, peila o le tofa foi sala le ua, tudotas. Lea ua fa maunia, ma o le fo ua sainia la na fionga ila o le malo. Ia, o ia le ua veer fa tutuanga o sione tu malo. Ia, elo na luaila le tofa soalo. Ia, mai le hero pipi. Ia, lona tolu le sunga lona tolu le sunga falsao pule o stasio suituro tasi ia ma le sunga tauloa to falo mia ia ile lona fao fa solongo whainga parot o staimi le pe ona ma tau whaiatu Samoa ia o le a mai moama sisile tatu tudou ile tulangalo ia e pe ona whaalau ilo ai le sui manu malo ia maua mai ai foi le vai ia na wa o mer tato atu stemio tato I lo le ole fa la ilo mai ole wa fa manuina na te ia le tu malo le o ngai fa monga numero lua ia ai te longo le tele tato lo fanga fa morita I lungo lo penga te fai langi mana ia tau no failo ia wa ready doi Toma, ia, tui wholota tu lo whanga I rungole. Tātou screen, e si tau lau ia lo whanga, whamori tai mai, maru sio tātou atunu.
Ia. Ia na o ia fara fruento i lalo. Mata ngo fie fa fia ngal fua. Ma lo manu tai le fa fia. Ia. Jailani Samuelu Fayomu ia ole nai fa malo mai. Ka pita fiti ua fa rosa mu masali vo nai. Ia Jailani foi do fa malo mai. La ata mai ia Jailani siva mangongo. A ko ku ka va la ko ku ko ava. Ia fa pena fa fianga lo tatu tudo. Ia mana ia na ua ave sa tonga ia. Yo. Ile mana ia ave. Yo, Sartiel Patile watching from Texas to Mari Fritten, Sekira Sumpa. Yes, or Sumpa. Yeah, let's no ripi. Fatal Fatu Lata. Tau vai tu le ya lata wa mafta mai tano kalama. Ma lo so fo ia. Lo lava. O ma tu mai. Ia le mai Mari Fritten au lei. Ia au lei la usiva. Julian Pele se fo ia do sunga ya, lang ma Julian. Ma vo ma tu mai to proclame ne Afiafi. Che lani Samuel Fayumu e foi mafuta marita to programe ya ole ave e vai le mele que va yakule fai ole ropeta tuipea ya malole fafifia e masemi wow very nice hey fainga manono fainga manono de e wala so yang afi la kunga va ia faroso masalile seki mai wili wile se maro fa to lo sunga fa ngai ma to fiel programe i e sumo real long weekend ai long weekend wile farosa o kamana ia pule tangata ia na tanga manuia la wofionga ma la wofionga fa fega alo fatu mai Brookfield e Melbourne Australia alo aftai pola siu foi le mafto mai mo mai ona la fanga nai ata mai e se foi pango yo ko nga alo fa wa kuresa talo ta pola mo lo so watching from Melbourne ma alo fa after mafto mai pola siu foi nai mo mai ona lo fanga e ala ile fatu mu la po yo Robert Peterson talo foi lo sunga man wi nga lo nga ne fe manai matatu i fa fianga o le fua Samoa mo we foi za patia tau ka place after Robert I love after mai farosa mo le maseli ma love after la tainuripi ma lo lava ile usunga ile fa fega ia mai se foi ile fa malo atu ile au fa fifia ia o ma lo nga lue wala vale toktoino se tatu o ala ile televise ya mata ko fie fa fianga ma dia tuto lo toe alo fatu mo lua card place fa taileta ma lo fa taileta ma vol ma to mai ia o fa iunga venturing lo fa mai CA no California ya ngalo ma se misi se peti wasilia wa pai sa ringo anu mafianga al fam na tuina le ono sutu sanga o le sa lo tongo Samoa hats off to hapai manono ya malo kwa ko al pulo ngalo ye fainga hapai pusa retimanu after tele lo sunga manuel lo faiwa lo fitelato mo lo mesili na al tatu fast tuto tas ya ole suile man malo le suile fast an alfa tuto tas alio ainga per amo leo fale tangoi malo mo por kalame le mai ainga le tai alo fatu mai Alaska eni kamatini malo se fo malo ngalue ya malo hoi enika tofa matapo o tofa va po tofa malo lo sunga mo por kalaba le Afiafi God bless from Auckland, New Zealand o tala le tio ore mafto mai America Samoa malo se fo tala fatu America Samoa Hawaii malo Rosa Muria Masari watching from Brookfield, Melbourne, Australia. When we are proclaiming of Atumu Olua, Afionga, alo foi Farosa. Ten fua, ta lo fai lo sunga malo le tau, le maftatui, yutel maumanga i fai ai. Malo uso, lo fatu le fionga folau malainga. Atenesi, le au pepe tangaloa, maroto tu lo sunga, le le unanga tatu EFKS TV, lo fatu me Wellington in Sila. Malo. El sapeta taula. So familia i sunga maria le fai longaina alo wono sfolu Samoa le tudu pele
alo fatu mai Long Beach, California. Aloha tai, Maria Hansle Matamai from Brisbane, Australia. Angai malo salemo, mana ia por kalame alo fatu ya tolua fa pefoia. So tatu ainga ia malen upele vai sala. Faftai anga alo fatu maulua, ma fanau. Yo sal cielo le pati malo sui futopala. Lo va se lua alo fatu. Malo faftai. Fai unga o Mandarin. Fio va ai po fere fa fianga sa ai te pala he. O au fa kwa kala la usiva i kau sanga fou. Kai mile kau walunga ai fu. Ai usiva mai lo kunga la fu. Eu tu tal papa se malo lava i sunga malo foi va fere ko sistema la fianga te pala. No po programa tongo fe ka pres ya. Amaro foi la Traia tal papa. E patuala malo lava mo por kalame alo fa anga mai Queenslandi. Ya. Tai Mikaele, Ruia, Saena. Fatal fatu lo sa se lua, malor tau tua, manuia weekend, afutat mai milpone ka ples. Malo. Tau milonga fau muina, malo lava te pala malo sa tau, mana ia fa fifianga o le fiafi. Fa malo fo isi o matou tu malo. Wai umanuia, ia le whainga palota, manuia le fiafi, mai America Samoa. Ioi. Fa malo yanga ngai fo maunga. Ia. O lea o taunu nga fa fo ile vi inga ile tua so ni senona mane po le program matango fia watching from Melbourne, Victoria, Australia ka place listen to Marshall ta lo fa te pala and pastor alo fa molo sister o Malia from Mabia. Our house is the 4th house from your office from North Pole, Alaska. Hey, Alaska la mafto mai lo no ngai la tala mai tato official faleo lo filaulu Al faro el proclame. Lo faccio in nei me pone Australia manuia le weekend. Ya, manuia for weekend ya lo fi. To filua a suelu o sole. So ifo manuia tapala ya malo sa tau manuia el proclame lo faccio. Allo. Miracle ken sareta mana el proclame ne Afiafi malo ya o lo sunga le tiute ne Afiafi le matatu le tamma le pangamali. Ya pang malia leta. Ya. Ya miracle ya le pang malia leta. Leta mari ai nga to nei pui pa man wiere Afiafi au do sunga. After miracle. Ya, fatal fatu tato fianga o pui pa ile nei Afiafi. Tal fat foi le to fa ulu. Staso te mafo i woleven to tu ile todo. Paul Asiu. Ja, van mij Aquila, just your eyes. So nee. Malor fa malo si fai mo tiute, ya lo sunga te pala malo soa from Brisbane, Australia. O va ya ko fa TikTok mo ye si le fai kala le just your eyes. Balu ese salu, ta lo fa lo sunga, wanu yer por kala me lo fa tu mai mangele New Zealand. Malo tai. Sunga fa fa ya ka muta mta fa. Ya, mano lavar sui fu manuia, sistema te pola, malo sai vi ele li, fai foi fia o ni vai sol fatu, ya lo fatu foi lo sunga ai. Sunga fa fe gainga. Malo lavale nga lo lue malo foi to tua malo te talo. Ya, o fata manu. Ene te ria lupe o manu. Soi fo maria malo nga lo lue, please o sisi foi potasi. O sisi foi potasi. Ya. O lasa sisi. Ato no é sisi. Ioi. Ai o te pole falari atoa ya o lato fa mana tuina fa mo mo tato malo. Pale nga siva san livi, so fo manue fa casa na elo fanga. Se wa inga le tui. A fitu family from Aloha, Hawaii, happy 60th year independent. Many years, more years to come. Fast. Angai foi mo numero 12. Ja. Lo fitu a 4. Peterson. Ma lo le soifua seki po kalame. Lo fatia au lua ya mai Brisbane. Australia. Tai Australia. Alor ma fta mai lo fitu. Tai foi New Zealand. Ya fa tai foi Savai. Oi. Ma lo Savai. Fa foi la fa tau mori. Solo ora fa tau mori. Wa ese le mele wa ye. Ke le lo po fele mele sa wele sa palai mori. Fa ku o male fuaka sole ala pula. I po tu i se meu por no me fa sono mai. No. Ya man ko foi aku wae wa kaunga le anga wa wole. Ala ke vai aku sole. Before nga mai o mori ko e laura fa ka mai.
Wa tasi bilu se tai nei lima, afa le lima. Ina mai mo mai o le tatu tu le fefile rio le sto nai. Fai mali lo Afiafi. Ni si fo ile na ua amata ona fa isa. Ya ona o le tulanga o tapenanga o le to nai. E mai se ali tu pautina. Le wingon fa mtalang. Ona manatua la to ya awana yese me fa le tonu le so tau. A faila o le walu le so ato o alu le tama. Yo. A lele tapena le so avai e leise be tapena le to nai. Tina awa te popoli. Fai mali lo Afiafi. Tala no mali e ke le lo fo ya fik ngal koing. E le sa to la foi tu se me ai. Na. Ai foi tu la foi tu fa suava. Oh. Ko ulo yese me o. Ai se uru moko tu ai tomi. Ko ngal fa passi vale. Ai fai lo le ai. O le sos, o le asongi, o le stona. O le la waku le me ko lo o nga wole vanga yalu ya ale fa tadi ai fa malo le o teu fale. O teu farsa. Ya, sa malo foi le teu farsa. Ia o le au asafo. Ia. Ia ma foi pese wa te milio lai. Ma solo foi pese le Afiafi o ale. Ia o ino nei vingo le tua. Ia au ata penanga mole. Sa peta tawa ta foi fa mantua. O le wale salu le farsa. Yo. O lo wale solo le fa malama. So se au nanga te fai e te tono le fale o le tua. E le ase me o lilo le fanga le tu. Amu ia oi. Yo. Amu ia oi. O lea ua, maualo ua wanoa. E te solo ai le whapalama, ma e salu le fale, ma e teu te wina, le fale o le tua. A wala tapo i ngā lana whana. A istangata. Ia, lai maua le malosi, maua te mau ainga, maua uma mea. Ai leo saula e whao ngai i le. E pēl talafo i le poto ia. Ia e awa i le tua i lau oa. Whato i e tā, i e le puto ke sendo mo le tangata. Au na mar fa baoni o le fale o le tua ya wata po inga ai fa malo toai e malo la vale nga lulue e le mau no va ya tu lungo le Facebook le si vai temi ia e pita sa fo nga tu lo wa le fa fo ma wal tatu tu o male pa ia lo fa nga lu e tanga fo ile e le tele le fa so e ser fa melele e ave le lato fa mo le tape nanga o mea ia. E le ona nei matau se senis. Ai ole mea o lato mo e fai mea sili ai. Ia e fa malo atu le teu fale. Ia pe ona ia ma upu le nai. Fa malo si awai oe. Fa o sofia i mo ngā ruanga i lo fa tua. Ia ma ia e fo lau e lava mar fa tua. Kole. Fo lau ngana le fo lau i tātou. Ki o mau tau amena i le aso sauningo Folau. Fai longa ino le onas fu tau sanga o le tātou tutu tas folau mo le whatua tua. E o whara lau pese. Ia. Fa fetai. E so foi pese o lai lava e iei nei lo mātua. Nai to ina. A tau lavou. E se a pese fia la tau ia. Ia o le si tangata. Ia. O kele le fia ngofo. Foi le ua, o ilo aia, o le o toe tala fia ngailo na siu fong. Ai ona o le nau e, fia vivi pe. O mankuai le whaali e le si mai kai le ngai. Le o kengianga o ngai e lako ai. O kia kei ko inga ai, fia whaali e loa, pese e. Sauro le whaku e long kwa o le ele me ua kupori. Mai ngā walo ke makoi o pese whaki e lo wika. Le meu kupu. Wa kile lo wika le ngaro leo. Fam talanga nei fia. Ma lo a tonu e lo e alu e fa mau popo. O le meta wala na. Ma malu le saudinga va ai mai le au matu tua. Ia ai mai se. Ia o le no fanga lo foi pese. Wa ise fio anga se mawe. E sa no so no soli lo foi pese. O pese. A fa petele o foi pese. O te so na le mele lo foi pese. A wasa se era pese. Se pese. Ia, o iswe vio anga e lua foi pese. Ia. Se ale foi pese tanga te matua. Ia se foi pese a vile anga samle o talvo. E pe sa o ile wata por tele o nu mala alfang. Sa tele ona e te falta va era tu fo soli. A wale me tupu. E ma wala foi pese foi le na. No.
Na fai la tala le fai pese. Le upu le pese le fai upu le. Ua fai mai. Usalao. O Paulo. Ua fai mai Paulo ia tea. Fa mai la fai pese. Ua la va ka ua Paulo. Ua fai ngofolo inga. Fa ko a Paulo. Masawa kulo ma oile le pese. Wa ke ila le popokonga. Nga oso la fai pese. Ua fai mai. Ai so toma. Vai. Mamma a Paulo ma o Paulo ne ga la fai pese. Melana, awa ke so ngalu fu la fai pese. Awai ma wailo fasta wale. Ele leia la pe a final fai fa te oi. Ai a pa o ko fai pese ya o foi le lo fa la ngambea. Ia ona te lea le fa le ton. Ai pe o mea na tutupu. Ia Afiafi o so na. Ma vai atu lo penga fai langi. Ma fo me fo na tatu paanga. Ia e mesel be malo tatu tudo. O lo wa mai moina le tautua le fakasa TV. Ia fa malo atu le on sai. Mena tu lava ia o tau pi yama mai lava ma pi yoa. I lo tau manatu ia tātou te ale anga fatasi. I le tātou porkalama le nei o le Suluaulama. Ela la le i o tau lo faanga whemoli tai. Mai. Fa malo tuai. I le tātou paanga o ia tātou lo faanga. Ia ilunga lo penga te whai langi le rea Afiafi. Le ua au mai lo faanga. Ia awa le tātou maftanga. O le tu mai tātou lo faanga. Mai tātou lo whaanga e. I runga wale mai mo mai le turu. Ia, e mai se lo foi o tātou paanga. Ia, wa levan ku mai lo whaanga la ngongo fora wari ia. Tesa le tele. Manuira weekend, korseta ma tapala. Alo fatu mai Sydney. Alo, aftai tesa. Manuira weekend. Malo, se mi se peti, awal pole. Mami lae. Lama papa no karinga. Ole fa sa solo muri o ka ko solo muri fo ngese fa vai ono ta lo fa lo fionga bata ko fie tuto le Afiafi ole lo fenga nga luenga e tau sa ili seleni mo le na fanu tolu ona ole anga le na fanu lua ile vai nga fo ile o ese ia alo fatu mo lua fa tai fa vai ma lo ale lo fa tato to no e ma tu te amene la to ngana lea wa fo yo lo to la fonga ma lo to so fo nga lua ya Australia lea fuai ona au mai sosani mo tatu tro ia o fai unga o Mandarin ia le nai matua tamai ia ona o le tulanga o el tatu fia ia to fa ma o paula e ma lo se foi lo fiama oka kai le lei fa tuanga ale sui mutua tu yala a o pe asau nga sa o le lei ya ia alo ole pesa onga pesa onga savelio ta lo fai lo sa se lua la usunga se mau fa pe foi ta pala malo le tutua ya manuel sa patia tai au ma dia foi fa ungo le vai aso ya evatu in nei i Campbelltown Sydney alo tai savelio to ni se nonna ta pala na oila vai ma or pisa marki marquês from aquela manuel program ta pala ma lo so atau ka pres Faupusa reti manu. Ta pala ma fa fenga. Awole va ve fa solo molia i tu al tato por kalame. O amana ia le fa longo atu i do si fonga mata ko fie. Al fatu mai me pone. Tai. O pusa sinta te vanga o tu i tongi o sala lu na to ya ta pala vai mai. O li watu. E ke mo e mai o ko fo ele simele o. Ela tu maunga Elia mana ia po kala bai do sunga le maftatu i nei New Zealand nga luenga fa vai taimi pa ia tele le Afiafi lua fionga malo nga luenga fa vai taimi alo matam fa na wala tatu todo malo fa ia faiva Amasa Williams malo lon sai lo sunga manuel po kala me fa to from Flaxmere Hastings in New Zealand la la ta ia o nga luenga fa vai taimi malo amasa la taino lipi si mai lo na ao okay mai fa mo i mai ta tala le fa ia tu le fale ma fai unga ia fa ao soso le ile ka pala ya tina kongi lole lo ya tina kongi lo mo kua ko inga ko la ve ya ma lo va tai ya fa rile mo ava na usa ma lo lava tu ma nel program familia le tua lo sa se lo ya lo fongielo lo soifua ia mo per soifua lau lei lo fa tu fo i le va o fonti aftai alo aftai fa rile
te sale tele, ya le fo e soi mai le fiafi. Ia pe o sem no milita spanga. Malo sem. Ai ata mai. Fara fluent to ilalo. To fa mau pau malo te pola. O te malo to nu no pesca na pena. Oh, Fili. Sau malu. Malo lava lo sai lo sunga. Maria Terry Pokalame, watching from Melbourne. God bless Faftai. Faftai, ia foi to ata mai tesa. Alo ata mole sol pule. Malo Faftai mai mai. Malo lo tele so tato tudo. Faso malua minute le ua Sam no minute pesta o polo. Ngalo mase misi. Na talie maile. Na momole le aringi pese. Ja, voi si vasa sola I wiki. O tafel susu mo meli Samoa ya le familianga I fu fa toanga mo tama ainga. Manuel Pokalame, Manuel Fo sapata tao from Auckland, New Zealand. Faftai. Alo Faftai sa le. To fama mau au pau. Seki lua pok fasalau. Ya, malo Faftai. Alo Faftai, lena tu to vao, tu ya Josefa, ya, le foi mo mo na fanga. Alo Faftai, le ata inulipi, malo to pala, seki lava lo Pokalame, mo wai ata le vai la awa nga mo se fu malo loina, o e lava malo lava, ya, Faftai. Lisi maso, malo to pala. Atanesi na upepe tangaloa. Ao lesi foi o fai pese nga o se ale la au de kala fa pe atu lo le fai pese mo atu o ke mawa au to no hoinga alo atenes wakuli ele la au fai pese nga me foi le pulaka kai langa ngo kai wai to fa mau pa mo ni lo ken ka plese yo alu fai se style ma tu siva nga nei Sydney sekia urua Faftai me wa mosa malo la nga lue Maria Pokalame lo fatu Faftai ya farasa mo mo seli foi de ata mai malo to pala e mai le fai pese va ya tu va enga na no foi lalo ulu ya malo Faftai farasa quindi na yo samalaki al sol buni rota to ya to ni se nona from Melbourne, Australia boni sao ya malo se fo menue lo sunga to pala to te va ve mo fa alu malo fionga il fai fiau menue lava o rua po le Pokalame from Samoa matatu I America Portland Oregon malo Faftai a pelu tumapu Maria Pokalame lo sunga se malo pala lo fatu mai Liverpool Sydney Australia Faftai Willy Welese na voi soi mai ya ele rei Afiafi io se sia tenien tau vinga tongi mane Pokalame ne Afiafi lo fatu lo sunga lo fatu mai team Sunrise Transport mai te reuta ia fa malo atu talo fatu le pulenga o le Sunrise to ai mafale ngau tai ve te leuta talo fatu le sunga le pule me lo finga luenga io veta na mai veta arona so fo menue lo afionga lo fatu Susana mane au tau apu ma foi al foi Susa minoi to pai avai malole so foi lo sunga Maria le Fiafi God bless my Brisbane malo aftai fata munu enteria lo munu o fanga mo sunga ya vise si sanga ma fatua malo fa per no falo lo fatu si o mato nu I potasi fanga ai ma fausia le malu le tua alonga lu lo fatu fo ya ai o mai Samoa alo fanga mai Brisbane Australia ya alo aftai o muri o lo fanga le sunga di feanga so e petia so I fomonui lo sunga o le matapatatu I Mangele East Auckland New Zealand lolo shek mara so I fo lo afionga lo fatilatu from Melbourne Complex Grace for no yang Faftai lava mo Pokalame ko fia lo fanga mo nei o matu sa lo longa sa vai all the way from Bango American Samoa alo aftai la sela fatolu alo to pala we malo fo ne fiaf mon via sapati tayao lo sunga mafuta atu mai Christete malo so fo la sela ile fari auto pala wa rota loa ai lota se kueli lava le fiaf Faftai Veta rona ta lava mo Pokalame ton fia lo fatu Susana
mana tau apu nei pia malo Aku sa fo ni su sanga mga nei pia di Hastings sa ole ko ke New Zealand le mo ke kaleske Mary too late Manuel lua Afiafi piang fa pela me fa yon ko fa saud ku nga fa kasia fale no tai God bless you fa tai ya se tau va ya tu se lao ya fa nga solo tatu kala baleria Afiafi Sam liu tala fa sunga ma na yer po kalame o la tasi kile tayao mo tatu i Pittsburgh Pennsylvania USA alo fa tu si ma tu ainga si umu ma lo fa tai o pale anga siva sanelivi o le big congratulations nga ngai fombaunga number 2 Mr. Foisala Lilo tu Yoane ya o le fa malo mai tu no iwa sem ta tia ma ta tia ya le mo le mai na lo fanga ma lo fa tai ele ya pale anga siva sanelivi foi le congratulations mai stu talawenga malo le soi foi do afionga mai Hawaii Haleiwa North Shore. Alo tai stu. Yo fara ula lei tawe tungumala, tawe susumau, tawe pala, o tuai o lo fanga vai. O tuai o lo fanga, vai ate ya o rua to pala ma la o de maritoa. Tua me strong o rua na po min sta. Ma lo fa tai tapo mai. Fara friend toilalo. E kukusa malesi kala au nga sa o le pese ai fai lau fai pese o ke lei loa i se kou whaalongolongo o lau whaalongolongo ngā useki io a lau whaafonga ngā useki banguier po kalame ai sa oi ke lei lau se kou whaalongo a lau whaafonga ia Misa Leone maner po kalame lo sunga lo fatu from Alice Springs alo aftai Mo le oa Fretten kai Sara tunga mala. Ya, le mo na fanga. Ali ele. Fatu mu la po na e pai mai. Malo va aftai. Ya ko nga fai kala la le wa kai mi. E ko ke la va ngo pe fiesa mo. Fa kulo le kai fong. Te fiesa no le tau pule mai oi. O le te fiesa no tu sai male. Fa ko nga fai kala le wa kai mi. Ya ai malo va aftai le malu lo tele tato tro. Mai se lava lo to sa Afiafi mai e ala le i o tolo fanga fe moli tai o le lava fa fonga mau lo tato tro ma o lo moli mau ina lo foi taimie se wa ia tua manga ia tui no fanga fai tele ia o lo moli mai lava fa malo lo tato tro e le ngata ile nei o nanga a lo to pa ia malo to malu o lo au mai lo fanga ia matato ma futa fatasi i le aso ma le aso le lava tato te o lo pito va te ia al saunanga te fona po ia e ale puna isi ale anaisi ia a le tato te va ai tasi ia walo tato fa moi fa malo tuai malo le la papale malo le fatotoa tapo inga fo ila ufionga ila malo me sofo fa pe fo isu il fono si tofia ia ai ale soi fo ngalo lu el pale mia ma le kapeneta filfilia tainane fo i el pale mene ile fonftalai ma sui malu fa malo atu le ngano due malo le tautua o le sila tulanga o matawina swingal temine se mau o so fono o le tele pa inga taluai e ngalo mangalo ma se fongo pa le o mi foi le lena ai esela le saule pa inga le o tele na fono i masina ia atono se fainga le telefone wa le lava te moni mawina o le upula valea sa tautalangia ile taimi o le lato foi la falau lo e o mai lo suia la to fainga fa vai lo no ngala tasila le fainga fa vai e o fono al parlamento o le lava utile na fono i masina ia ma se tu le wai o le si fa ka fe lo ia mar fai pule kai mer palo te parte asi avea foi la le mer fono va me fa lo ko le ku maloi e non foi si un fo io o te no si fai pule tu lo io fatto e pe ora sa no fatto i lo la vele tu malo la illa tu sui na wa foi palo ina wa foi palo se o pula io se ava no e sa no e tu no mo fono samo ia ele e sa talar ko ngo foi le fa ku ele wolinga e lau e ngalo fa vai kai se mai ka mai ki e o ai ko fo i mai a mar talar ko ka mai ki umanga ka mai ki o le o ngale fiu me fa kali
whakua koe o mai. Ua kale koe mwhisa me. Ai ole tulanga le na, ai whamalo tuai le whionga whomftalai, whapefo i le sui whomftalai, ia ma le mamalo o tai o le mauta, ia i le lato whato whala inga. Ia wa fo i whatinonga le lato ngā luenga, wa i le whaingo fie, whapefo i la wa whionga le whamsansili, President le whamsinonga whanoma swafa, mamalo le whamsinonga, malo le ngā lulue, malo le taua tai la lau o whai mo le manui o Samoa. Ia pe ia le matala e masa nei, ma le sunga whewhiau nei, se leia se me o lilo le sila whanga le atua. Mea le lei, ma mea le anga. E le whape sila i mea le lei, ai pe kau le sila i le ai, e sili aku sila i mea le anga, tātou te whai. Ma fo i nai whamsino i tātou po, tātou muni tai e tusama, le upu le la unga le au whai ngā rua. Ia ai whamalo atu le tāpo inga lo tātou te rau. Mata watu se mau o le o tātou tūla lata i le vai liu o tātou tāpo i ngā Afiafi, ia le fu tāpena mai vi ingo le atua, ia mai se le tātou sauninga lotu. Tāle i tūla eono le tātou sauninga ni Afiafi, ia ua tapena mai ai le e whakasā lotu whangā sa whata i lalo te inga le sunga le whawhenga i Afiata Perlin. Whamaloto o te mana tua le una le atua i. I le taimi whatata wa matal po kala me whamana toi ta mai le. Wa sa whai mo me o tau sanga te tasi. O le po kala me lai whata wa ina i ta mai la tosa tama. Sa whai la ta alonga i lungo le televisi. E walau mai le tama. La tu siri tali mai. A le whai ula le. Sa ka alo mai le sua whao akam. O whakoa amako whai ma akamu le asum ku whai lo. O le sunga le whawhenga. Ia e peo, ai ulinga ia le whainga ruenga, ia malo lato lango lango mai, ia malo lato tāpua ia, o whaiva o le au whainga ruenga le whakasa TV, ia whamaloa tuai. Ia o le taitaile na le tātu sauninga le tūlai ono, a le ua tāpena mai vingo le tua, a ua ne e misia, a mai a le tāpua inga Afiafi, e toi fo i mai le tātu pukalama. Wha wau o tātu lo whanga whemori tai, e whaafonga mai mo ini so whalinga. E maisa le malelenga le malo i le whaamautuina o sui whiwhilio ngā ngai whamaunga numela lua. Ia, manisi lava tala mali o le Afiafi, o na tātou pō ai o le pō. Au sumai le mai mo i vingo le tua e o le nei Afiafi.
i whatalo whātu Samoa, le nei Afiafi, i le mapu mai whi au mga aluenga o tiu te mawhaiwa o le nei aso. Tai nane foi, le whai unga o le nei vai aso. Ta whenga iai le atunu ma le whamana tuina o le onos fulu o tausanga o lona tūro tasi. Tātu o atu le atua le loto whaftai. Whamanu wairo nanga le lei. I lana puipuinga, i loto soi fua maru tātu ola. I nei tausanga i tele. O le a tātu tapua i atu i le atua. Sei o tātu talo. Ma nawa mai alo wa ngangalo mātou wa tua i lunga o Samoa umanei le tāpua inga ua whaia nei. Na ia whaia lava i le atotoa le whamaoni. Ma ia i watu le whaasili silina o lo lava vi inga. O na Yesu ke visolo mātou o li ima le whaola e ala i la mātou wala au. Ameni. Le a tātou vi atu i le atua i le pese se laus futolu. Se laus futolu le pese tātou te pese ai.
o le faitauina o le tusipaia. Tus filfilia o le nei Afiafi, mai le whenga inga tuai, e soto lona mataupu e se fulu marifā. O te faitauina le whaiupu e se fulu e whangata mai le whaiupu e se fulu maleono. E soto lona mataupu e se fulu marifā, o te faitauina mai le whaiupu e se fulu, e whangata mai le whaiupu e se fulu maleono. Whafonga ia whionga pa ia lo tātou uli. Ua whārata iai wharao, o na te pae leo le whanaunga Israelu, whauta, o ai kupito lo mudu mai ia i lātou. Na lātou matua mātatau wai leo a langa foi le whanaunga Israelu le ali. Wa lātou whai mai fo ia Mose, ona wale ai ane tu ngā mau ia i kupito, na e au mai ai mātou na ia mātou woti le wau. Se ale mena e whai ai le nei mea ia i mātou, ina wai au mai ai mātou na ia i kupito. E leo le mea e ale nei na mātou whai atua i ate oi ai kupito, o loo whape atu. Ia e tūpea ia i mātou na ia mātou au na ia i kupito. O wai lei ana mātou au na ia i kupito. Ai leanga o na mātou woti le wau. O na tali atu leo Mose i le nuu. Au atou te fefe. A iau tau lau tutu mo wawa ai atu le oratanga mai le li. O le a whaia ia mo au tau le aso nei. A wau ai kupito ia tau te wa ai atu iai le aso nei. Tau te lea tau i loa lava i la tau e whawa wau. O le a tau le li mo au tau ai whaaro longo au tau. O na whetalai mai leo le li i a Mose, se ale mea ua e alanga mai ai i a teau. Whai atu le whanaunga Israelu. Ia latu o atu pia ia. A oe, ia e si i lunga lo to, ma whalo lolo lima i lunga o le sami. Ma e vai lua i nai. E o atu ai le whanaunga Israelu i tonu o le sami. I le li titai mātutu. Whamanuia mai le tua le tātou whaitau, ma whalongolongo ia nā whiong pa ia. Tu maupei a te ialo le lava vi inga, nei maso umase io o le whaavavau lava. Ameni. A le launga le suafa le tamā le alo ma le anganga pa ia. Ameni. Ia mauas na upo teita inai tātou ma le tusi na whaitauina, e soto lo mta upo e sifuru ma le wha. Au whaongaina le whai upo e sifuru ma le lima i matua iai, au le nei Afiafi. O na whetalai mai leo le li i a Mose, se ale mea ua e aranga mai ai i a teau. Whai atu le whanaunga a Israelu, ia lato o atu pea ia. Manatu au le Afiafi, whātua i le atua i la tātou malanga. Whātua i le atua i la tātou malanga. E le ai lava se mea e fou i lalo le la. A wā o mea sa tutupu, o mea o tutupu ma mea o le atutupu. E le fou. Ua moli mauina foi taua ma fe vai a inga. O fe ese a inga i te tonu a inga o nu, o malo e o lava i e kalesia. Ua le ngata i lea o le ano anuai, o le mau wha mai, walu alia e le nei baitau. Le upu moni, o nei mea uma o lea fo wai Samoa nei, mai le nā ma le laina, wali ali ai le fefe ma le atu wale. Wa ftenai foi le tō whā ma le moe. Le ngata i lea i le ai o fina ngalo, ma wo ina la lafo upu, ma fai tala. Pea na fai atu Samoa. E le ai a se mea fau i lalo le la. Whai mai le au tua le nei asu. Whātua tua i le atua i le tātou malanga.
tusi e soto na faitawina e le fou mea na tutupu ai wa matawina wa sawa ina ma whaapolonga ina e le malosi le vai wa pule sawa le tamau ainga e le tangata matiwa ma le ala leo leo esio Israelu mai ai kupito ina ua whaafonga ina e le atua le oi o na tangata. Le atua tausi maa vaenga. Le atua alofa ma le tangata fe maumo wai ma le tuu maa vaenga. Vavenga e tele na whaia e le atua i ai kupito ma leo ese mai. Pe taira vaenga o le tusi lea na whaitawina. E le maa upu na lalafo. O tala whai wa whaasanga ai le taitai na totofi e le atua. Wa mui Israelu. Wa ngalo ya Israelu le atua. Lea wa whai le na totofi e le atua ma le ngalo ya Israelu. Olo latu whai lava lea i le atua. Fea le whatua tua. Fea le talitonu. Fea le maua. O loto i le atua. Wa le aise mea. Lea ulu mawhale i le sami ula. Wa tua whale i a wharao mana au tau. Wa sola le ata mai. Ua ali le matanga. Ua whai i le au na le atua ua ngalo ai. O upu wala lafo i a Mose. O le whai lava lea i le atua. O le ale tali a le atua. E ui le angasala. E ui le whai mea matanga o le tangata. E ui le whamaumo wai o le nuu o le atua. Tali le atua, Mose, whai atu ia Israelu. Na i o latu o atu peia. Si ufufonga o lo au mai ai le alofa muti vale o le atua i le tangata. O le si ufufonga o le ola. Wawe ese ai le mautonu ma le mautinoa i le tangata. Le si ufufonga e tupu ai le mawhanwhana o le soifuanga. Ta watu ia Israel i o latu o atu pei. Le lava o manino au o fala. Le atua alofa ma le tangata leanga. Le atua wha mangalo ma le tangata wha maa. Le lava ua wha loa mai e le atua. E ato atoa le alofa i le tangata na whai e fōlinga i ate ia. Sa mua malau whaafonga i le nei Afiafi, i le whiaule nā o le tala le lei. Ia whātua tua i le atua le tātou malanga. Wono se furu nei tau sanga o lau fōlaunga. Sa tele whaingata o whawhi tau. Na masaa fo i le toto o tua. Ai le fisilingia Samoa. Le nei umi sa malanga whatasi ai ma le atu. Pe tae wali ali. E leo iti pea whawhitauli. Lo o iai pea whaingata. Ma wasila fia e le lalolangi.
le ngase a malo o whiangai ma Samoa. E le ngata le whamaioti ai o le FSS o langona fe fuli tuai ni tua lalo le whailaunga i le nei Afiafi Samoa sei si la sila i lau whaavai le atua Samoa po lenga lava ina nei avea ma se teu fungala au i lunga o se laulau po se teu lu ma fale le whaavai ai u fitoso ai whaapautolo aloi e le tangata i le mea e whina ngalo ma loto iai whai ma whafangu le whiau le nei Afiafi Samoa ia malanga whaatasi ma le whaatuatua e tautai le atua o ia na te whaatonu whalau o ia na te whaasino ma whaatonu o a foi mea ua vai ma whaale tonu ai le tangata e whesoa soani le atua tau atu Samoa le whetalainga le atua ia Israel o le nā foi mo i tātou i o tātou o atu peia o ma le whaatuatua o ma le mautinoa ia o ma le talitonu e whaatonu folau a le atua o le taitai malanga e manui ai mea le ale umi ma le tele o tausanga e le iti pe manifi ai le alofa o le atua ia mautinoa e le tangata vai ma le atotoa o le atua lava e atoa iai mea le nā ma le laina le anua i o leo o whalongoina o upu matala ua lafu o nisi foi o manatu i lunga o tala televise o le ata mai whanei o na po i penga whailanga whai mai ua o mai le unga o le lalang Samoa aua ni whasi se ina o i nā manatu e le mawhai e le tangata po le ata mai o na wha umaina mea na whaia e le atua e lona sili esa ai a teu fatu ma teu loto o le tātou malanga o lo malanga whatasi ma lo tātou li e tau i manu ai le o mala bai awani ngalo Samoa wa umma na whatou i laloina e le atua le lalolangi maona mea mātanga e ala ia Iesu Keriso lo tātou li ima le whaola tau walunga o mea umma ina ia le whano oe pe otia ai o tātou maua le ola e whaavau ia tautai e le atua la tātou whainga malanga Samoa o manuia nā ameni le a tātou pese atu i le atua li pese se lau tolu sifuru malevalu se lau tolu valu li pese tātou te pese ai
tātou tālasanga, talo le whaafitai, whātu ese atu le atua. Ma momoli atu o tātou manao, tātou ifo matalo. Le atua sili e se lo mātou tamā. O le atua la wafio a inga o nuu o malo e kālesia. O le atua foi o lo whawai ai le malo Samoa. Mato iai le nei vaiaso. E loto fia ma le anganga whaafitai e whafo iai le vi inga i lau fio. Ina wau lia e Samoa le ono sifuru tausanga o lona tū to tasi. E lei tiiti nei tausanga lo mātou tua i le savalinga lo watinu. E ui nā noa i whawhita uli o mea i tupu ma whainga tā. Pei tai e fo i le vi inga i lau fio. A wasa whapea lava o no loto iai ma lau fio i le malanga Samoa. Whaftai o lo manuia lo watinu mai o nao se io o yona iu. Tai whale malo, whale kalesia, tai nane foi tai o nuu malala whanga. O le vi inga lea i lau fio wa e ulawa i le tele o whawhita uli ma mea tupu, tai nane le o mai o le whamayoti i o mātou lau whanua, e whaftai i lo walofa. Whaftai lo wangalelei, wea a mia nisi e to ngao, e tu ua pea Samoa i lo nao te lenga. E whawa wina la mātou whainga malanga. Whaftai lo mātou tua i le tele o lo walofa lo wangalelei ma lau whasoa i le ola. Whaftai le angalelei o atu nuu te tele i le whenga iai o Samoa ma le whamai. Le ngata i lea o se leni o ta mau ainga i sosia wala a wale ati na e o so mātou watunu. Whaftai whoilo mātou tua. Ni whainga malo ai meisi o matanga aluenga ese. O e o ofu atu le soifua ma le ola e ngā lulue le ao ma le pō a wale visoso ani ai le sasao le whamai. E via lava la ua fio wa mātou te ioina. O lo o iai whaatasi ma la ua fio i whaiwa ma tiute o whenga iai o tangata. Whaftai mo mea uma mea sili mea mātang o fia wa e saunia. Whaftai lau tuspa ia ia o ao mai mātou. Whaatonu mwhasino o mātou wala. Whaftai lo ngang pa ia lo mātou soso an sili tau tolu aina la mātou wholaunga. Teimi toa malia o teimi sousou ma teimi tau na mate le whatuatua. Sili ai whaftai uma o le whaoletana nga e saunia. Wawa noa ai mātou uma le ola e whaavau. Ina ua moni le salamo ma le whatuatua whaamaoni lau fio. Tu mau lau fio le viinga. Whaamanu le pule au nei se iao o le whaavau. Whaamangalo Samoa ma yonao se io o yonaiu. I whaiwa matiu te wale a toa i urumba. A mangalo foi au whai ngā ruenga tofi, whata whai tauranga i whia. Mātou te talolo mātou tua, a vele torpa i o Jesu Keriso na whamalingi nei le sātau. E whamamai, whale tonu waiwainga o Samoa. A watuai lo mātou atnu o e u whamamaina, e ala i lo alofa ma lo wangale lei. O mātou wala auro mātou tua, o lava o le atua o whamanuianga i alilingi mai whaua o whamanuianga i lunga o Samoa umanei. Mai lava i ona o se iau o iona iu. Ia whamanuia le ao le malo ma le whalitua. Ai mai se foi o suia, fono o suito o fia. Le pale mia ma le kāpineta, le pale mene o Samoa. Ai mai se o whauru lunga o mutanga luenga ese, o e wa ngā lulue a wale manuia o Samoa, e iailo wangale lei mau whamanuianga. A manuia tai o e kālesia kewisi anu uma. Punu no wai le au ma le po a wale tau asuino le vai o leola, molo watinu.
Pamanuia pulenga le I mawhai pule. Iai pele anga lei ma le alofa la ua fio ia mawal tō whapoto mai a te oe. Whafoefo iai tau tonu nu taitasi. Ia maua ni nu manuia e vi iai lo suafa e whaavau. Mātou talu ia whaamanuia atunu tele o anga lei ma lofa mai. Mawhisoso ani mai le atina e o Samoa. Mātou talo lo mātou utua, tu ina atu ila ua fio. Le whai ngā malanga a Samoa. E le ai lava se isi mātou te maluai wa na o la ua fio le malua papa. Na ia maua iai le fisosoani I ngase o whenga iai mana upawhai. Ngā lue lo wanganga. Na ia maua le ngā lue whatasi. A wasi Samoa manuia. A ia whai lea mavi inga o lo suafa e whaabau. Talo fo lo mātou te maa. E iai lo wanga lei ma lo walofa. E o whaatino ina le ngā lue ngā lofa ua le whenga iai ma le whamai. Ma tā ngā lue ngā SS. Ma pōputonga tū ma oti o ngā lue le au ma le pō. Ia iai lo wanga lei ma lo walofa. O e wa walau iai la ua fio no le whamai wha amawhan whanaina a inga umma. O e foi wa whata o toria no le whamai. Ia anga le leila ua fio ma lawe aina. Mātou talo le savalinga a Samoa. Ia tau taipea ma whatonu wholau la ua fio. E taunu uai le manuia fuafuanga umma. Ai whailea ma o vi inga e whavau. O mātou talo ia te maa. Whatasi ai ma talo a lo atnu atoa. Tu ina atu ila ua fio ia whaia pea lo whirangaru. Ai aua mo mātou loto. Al manuia ma le file mua la ua fio lo mātou te maa. Le alofa silsilo Yesu Keriso lo mātou li I ma le whaola. Mafuta mailo nganga mo I mātou ma lau whana uma. Nei maso uma se yo le whaavavau lava. Amen.
Fitu minuta le wa tai nei le a faleono ia ua longo ia kulotu e pe o le tala e fai le motele i se la fai ni fa fonga maua alo tātou o tudou i le tāpenanga alo tātou tofi ia le sunga le whawhenga inga ma le whakasā i lo te whanga se mau ia mo le nga whawte tele le e whakasā i lo te whanga sa whata ia wa be voi le sunga le whawhenga inga ia ono le tātou Tapuaiga ni Afiafi ia ele ngatai tātou talo ia le fiong pai ale atua ia ambise voi e vinga o le atua ia ma le fiam tau mon mulo ni Afiafi fato tua ile atua ile tātou malanga ia e tapena le tustai ala po le tusile nei faita waso le kanesia e le faia le autu le fua fatu fo ile fetau ile ta otto fatas saule le fimo le fu ole nei to sanga folau ma le fatu tu mo fatu tua ale saule mana to tu le fiafi tua ile tātou malanga ia moniao fa sofia ile nganga ole ali na tonu tapenaina ia ale wa fa manatua tiri ai lo tātou tofi au tapena le atu ele ngata o le tātou sāwalinga whare whātuatua, o le malanga le aturou. Ia me so le tātou tāpenanga mo le aswa taia. E nei tātou whalinga le ua, tauru mai tātou fisa lau sunga se mau, ia na mai mo mai lo tātou tudou a foi mai, ia na whalau iloa lea ia o tātou lo whaanga ua taunu mai. Usi mele mai mo, ili so whalinga o lea ua taunu mai lo fisa. Whasilanga whalau e tele, mai le ofisa o whainga palota, whalinga manino o le taunu unga o le whainga palota la ititi, mo le tu malo nganga i whomaunga no mela lua, na whatinoina i la sotolo iuni lua afe lua lua. Ina yetu sai ma le whai upu valu se funu ma le whaal pupu itasi, o le tula whono o whainga palota lua afe se funu ma le iwa, o te whaalia manino nei e whapea. O le taunu unga aloa ia o le palota la ititi, na whaia i la sotolo iuni lua afe lua lua, mo le filifili ai o se sui usufono le palemene, mo le tumalo palota o nganga i whomaunga numela lua e whapea. Sui na whaatutu mai, palota na maua. Whale sao pule vai a lia i o sua, lua se lau valu se fulu marifitu. Fo isala lilo tuu yoane, palota na ia maua, wha se lau wha se fulu maritasi. Lo mia tau loa, mo whanua se anga, palota na ia maua, lua se lau lima se fulu mariva. So alo fineaso poka so alo, palota na ia maua, tolu se lau valu se fulu. Au whaingo palota e au ngā, afe tolu se lau fitu, palota le sao na whai lua. So i tau wā ua filifilia, fo isala lilo tuu yoane. Whai ai manasa i lene yaso, wha iuni lua fe lua lua. Sainia unasa Charles Apoe, sui komisina o whainga palota. Public notice from the Office of the Electoral Commission. Declaration of result of poll for the Ngangai Whamaunga number 2 by-election held on Friday, 3rd day of June 2022. Pursuant to Section 84, Bracket 1 of the Electoral Act 2019, I hereby give this public notice declaring the official results of the by-election held on the 3rd day of June 2022 to elect a member of parliament to represent the electoral constituency of Ngangai Whamaunga number 2. Candidates Falisao Pule Vayalia Yosua, votes received 287. For Isala Lilo Tu'uyoane, votes received 441. Lomia Tauloa Mofanua Siaanga, votes received 259. Soalo Fineaso Poka Soalo, votes received 380. Total number of valid votes 1,367. Informal votes 2. Candidate to be elected for Isala Lilo Tu'uyoane. Dated at Manasseh this Friday, 4th of June 2022. Signed by Unasa Charles Apoe, Acting Electoral Commissioner.
Head of State warrant of election. Pursuant to Section 84, Bracket 2 of the Electoral Act 2019, I, Tuimalelifano Vale Toa Solovi II, Head of State, do hereby declare and issue this warrant of election to the candidate mentioned herein to serve as a member of Parliament of the independent state of Samoa, effective from this date for Isala Lilo Tu'uyoane, given under my hand at Vailele this 4th day of June 2022 to Malelifano Vale Toa Solovi II, Head of State. Maila mamalo le malo to si Faamaoni o le filifilia. E tu sai mai ingo le fai upuvalu fa pui lua le tulafono fai ngā palota lua whemaleiva o a ua tu Malelifano Vale Toa Solovi le lua a o le malo wa tu ina tua i nei le tu si Faamaonia o le filifilia o le sui o ta ua le suafa i nei e avea ma sui o sofono le palemene o le malo tuto taso Samoa e a mata mai i le aso le nei fo Isala Lilo Tu'uyoane tu ina atu ilo nei lima i Vailele le nei aso fa iuni lua fe lua tu i Malelifano Vale Toa Solovi le lua a o le malo. Whaasalonga o le whaurwhalenga o le wharasa e whakasasa le aula savai. Tō ia le whitiuta ma le wholasa e peo le upu ni motu saa. Wapa ia le vaea o le maru le ave seo Samoa mai le vau e o lava le iunga o mea uma. O le upu moni Samoa e ta liu lava i le vaatele a atu pole i le vasitele. A wai poto lava le tautai a e seila na atu yama. O le mafu anga leo lo mātou alo tuangan. Ma faa la vaa i tai masa so mātou leo. O wai se taitalinga i la o tō whita wha fonga i lo mātou leo e tau alanga nei. Ai Fatima ngalo ia le awa o whaiumu ma le tau talanga ma sana mulianga. I so mātou leo, se i whailo tu tau o lo tātou wha moe e peo le tau tolo ai tua e tu salava ma mafu anga le ma arfia fa pewa vao le fa mai. O le nei wo ngatasi le futia ma le umele e peo le muangana. So mātou taofi, ma au lape le vao le tātou malo, e pei o no ua tala ina nei. O tono i nei le whau, i le tō whāma le whau tau tanga, i le tātou e kāresia i sale au nei, i le su o le sunga le whawhengainga. Tai nane le fio tau tai o le fue, su tau ili maupu, a fio foi sa pesta ma usoli, a o se whau tau tanga i a sale au le matua mana na whātu funganga, ma i le pule. Lea wa atofa le asurulu, aso valu iuni luafe lua, ma le aso tofi aso iwo iuni luafe lua, e whaataunu ina ai le whaapayaina o lo tātou malu Tapuaiga i lo tātou nu nei sa le aula. O le porkalame, aso valu wa iuni luafe lua, tali ainga, talinga o ta'alolo, ono i le taiao, anga i le ono i le Afiafi, ma le posiva, fitu i le Afiafi, anga i se fumaratasi i le Afiafi. Aso tofi, aso iwo iuni luafe lua, whaapayaina le malu Tapuaiga iwa i le taiao. Whaalolonga, sifuru lima te aere sifuru i le taiao. Luru ao ma whaatofa, sifuru lua i le aouri. O le mea lea, sunga i te mao le karesia ma wharatua, sunga i whawhiangainga ma wharatua, ma manu le malo le nofo atoo, paoloe, ma o mātou ngafa silsili i langi, o nai o mātou wō ma mai masani, tai nane o nai o mātou ainga mātou te tiu ma madua i Samoa nei, male ke lope atoa, a fio maia, su maia, tala maia ao, ma sopo mai, tātou mafuta, ma ua whaatasi e mama, a venga si iai le nei wha moe tāua, o la tātou e kare sia mo tātou nuu i vai tutu nei, whaafitai tele, o la mātou talo, ia tau taile atua o mea uma, e taita ina lo o tōso i fua ma so mātou ola, ina ia tātou au lia whaatasi ai lea aso i le manuia, mai lo tātou matai sili i langi. Whaia i le awa manimi ngau tele, susunga i le whaifeau, pe naia se mokoro,
ma le ekalesia i sale aula. Faasilasilanga falawa i tele mai le ofisa o le failautusi o le fono au faitulafono. I loilongo tulafono tau whaofi. I le awa tele faasilasila atua i le mamalo le tunuu o le amatalia i loilonga le Komiti Faamisionare o vaenga tau le tamau ainga i le tulafono tau whaofi o teuteunga o le tulafono o so tanga vale le o leipa mga luenga lua felua lua. Labour and Employment Relation Amendment Bill 2022. Mo lato umai fia faalia finangalo pe tu ina mai fo ini finangalo tustusia i le nei tulafono tau whaofi. Whaamolmole whaso tai mai Tony Melbourne Nathanielu. Whailau tusi feso sani, vaenga o Komiti Faamisionare i le telefoni lua tasi valu tasi i tulafa ngā luenga po le emaili pco@parliament.ws. Ma le whaaloalo, sa tama le atisao ma le fono iti metala, whailau tusi o le fono au whaitula fono. Whaasalonga o le whaalufalenga o le whaasa e whakasa sa le aula savai. Toto ia le whitiuta ma le whalasa e peo le upu ni motu saa. Wapa ia le vaea o le maru le avese o Samoa mai le vau, e o lava le iunga o mea uma. O le upumoni Samoa e te liu lava i le vaatele a atu pole i le vasitele. A wai poto lava le tautai a e seila na atu yama. O le mafu angale o lo mātou alo tuangana. Ma faa ala vaa i tai masa so mātou leo. O wai se taitalinga i la o tō whita wha fonga i lo mātou leo e tau alanga nei. Ai Fatima ngalo ia le awa o whaiumu ma le tau talanga ma sana mulianga. I so mātou leo, se i whailo tu tau o lo tātou wha moe e pei o le tau tolo ai tua e tusa lava ma mafu anga le ma arfia wha pewa vao le wha mai. O le nei wo ngatasi le futia ma le umele e pei o lea mua ngana so mātou taofi ma au lape o le vao o le tātou malo e pei o no ua tala ina nei. O tono i nei le whau i le tō wha ma le whau tau tanga i le tātou e kāresia i sale au nei i le su o le sunga le whawhengainga. Tai nane le fio tau tai o le fue, su tau ili maupu, a fio foi sa pesta ma usori, a o se whau tau tanga i a sa le auna le matua mana na whaatu funganga, ma i le pule. O lea wa atofa le asurulu, aso valu iuni luafe lua lua, ma le aso tofi aso iwo iuni luafe lua lua, e whaataunu ina ai le whaapayaina o lo tātou malu Tapuaiga, i lo tātou nei sa le aula. O le porkalame, aso valu o iuni luafe lua lua, tali ainga, talinga o ta'alolo, ono i le tae au, anga i le ono i le Afiafi. Ma le posiva, fitu i le Afiafi, anga i le sefu maritasi i le Afiafi. Aso tofi, aso iwo iuni luafe lua lua, whaapa iaina le malu Tapuaiga, iwa i le tae au. Whaalolonga, sifuru lima te aile sifuru i le tae au. Lulu au ma whaatofa sifuru lua i le auli. O le mea lea, sunga i te mao le kāresia ma wharatua, sunga i whawhiangainga ma wharatua, ma manu le malo le nofo atoo, pa o loe, ma o mātou ngafa silisili i langi, o nai o mātou wō ma mai masani, tai nane o nai o mātou ainga mātou te tiu ma maluai Samoa nei, male ke lupe atoa a fio maia, su maia, tala maia ao ma sopo mai, tātou mafuta, ma ua whaatasi e mama a venga si iai le nei wha moe tāua, o la tātou e kāresia mo tātou nuu i vai tutu nei, whaafitai tele, o la mātou talo, ia tau taile atua o mea uma, e taita ina lo o tōso i fua ma so mātou ola, ina ia tātou au lia whaatasi ai lea aso i le manuia, mai lo tātou matai sili langi. Whaia i le awa manimi ngau tele, susunga i le whaifeau, pe naia se mokoro, male e kāresia i sale aula. Whaasilasilanga whalawa i tele mai le ofisa o le whailautusi o le fono au whaitula fono. I loilongo tula fono tau whaofi. I le awa tele whaasilasila atua i le mamalo le tunuu o le amatalia i loilonga le Komiti Faamisionare o vaenga tau le tamau ainga i le tulafono tau whaofi o teuteunga o le tulafono o so tanga vale le o leipa ma ngā luenga lua felua lua.
Labour and Employment Relation Amendment Bill 2022. Mo lato umai fia faalia finangalo pe tu ina mai fo ini finangalo tustusia ile nei tu la fono tau faofi. Fa mo le fa so tai mai Tony Melbourne Nathanielu. Failo tusi fe so sani va ngo Komiti Faamisionare ile telefoni luata si valuta sitasi. I tu la finga luenga po le emaili pco@parliament.ws. Ma le faaloalo sa tama le atisao ma le fono iti metala. Failo tusi le fono au faitu la fono. Te fetu minute na tale o le tu lai fitu. Ya le foi nei tato lo fanga lungo lo penga te fai langi le mafta mai o lo tato te ro. A mai se nei tato pa anga o lo mai moina le tautua le fakasa TV. Na tu lava ya sunga chofa mo mole tu belunga tato lo fanga o le tau lunga ina le tato por kalame o le Suluaulama mo le nei Afiafi. Fa malo tuai ya ile sunga ya afanga toloi ya lo mai mo mai Hawaii. Ta mali I threaten fatalo fatu ya mai aukilan. Para fronto lalo. Fa tai la sunga de fa fenga fata mo le o fa malos. Ele ne Afiafi. Ele fa un paia la tua fa mnuia la tua la sunga mal fatua ya. Mo tato tofi. Afanga toloi o some powerful word vi tama ya o pula mo tato finga la tu ne Afiafi. Malini kolose fa tai la sunga mo lu fa manatu ma fa malo si au o wa Samoa malana folonga le foye tu mai le fato te mali threaten a me de mai o kapeta vingafa ya o le maula vetasi le nganga fa tai trai mal ta penanga ya lito pata fa tai le folfola ne Afiafi la sunga fa fenga manuianga duanga la sunga mal fatua el sapeta taula fa tua ile tua le tato fainga malanga Samoa ma tango fiele fe au le Afiafi vi ia le li fa taila na wauna malekale sia mo le fainga lotu manu ia le sapati atai au alo faanga mai California na voi toi a mene mai ta mali Britain na ora ngoi nei per tato fainga lotu ni Afiafi mari kolose o le meo no faanga ma sa tu au maliri soi fo manuia ya to lua mali no faalo alo ftilatu ya alo fanga da mo sunga le fa fenga mo fatua le sunga ya yata fatu mapusia le ata inulipi tawasa P Smith ta lo fai lo sunga malo mo proclamata ko fie manu ye le ono futu sanga o Samoa alo fatu alo aftai tawasa alo voi ma ftumai ne Afiafi o te va ya tole malu le tato to do watu bai o la to lo fanga o fa fonga foi inisio falinga ia ma wa fa mauni ai le filfilia o le tofa foisala tu ulilo a Yohane ia ve ma tofi filfilia o le tu malonga ngai fomonga no mela lua ia se mau ele titi le nga fa maloi nei tato paanga lo lango langoina nei por kalame pe le papas instant coco fa pe foi mtanga luenga o pi sidi sala mo de maleipa ya mai se lava o le au nanga fai pea ia sia kato company le SOS ya na mulet langa fa te tele na tato pa ya e family foi a soi foi ni solo famna tuino la to soi foi le so ya family atu tato programe ya onis foi lo mo e fa no noanga no malanga mi moloti fa ma fa fani le tua mo le toia fa ma fa fanga e tinaya Rosa Paulo Matefeo anin fa ma va tua te mala ainga so ya suki ya fa ma fa fani le tua e lava se tasi fai loto le pule fai to tasi le tua aia onu trei mo sa unir tato watunu e tato wanga tu le sa patia taiau ya monu trei na ne Afiafi ya me si fo ngote fa ma fa na foi le fa to sunga tomate o ne le fa na tomate mutino le fa le se melof tele lo le tale sfaltu ya la famiglia tu le fa na sunga fa fenga ya tomate va tu ngolo penga tu fai langi o le soya ya nga leile tua ma walo malosi ya walta tu ngalo fai
ia me se foi tau tuino ainga ia ma le vala au le tua ua vala winai o lua ia ua polo tatou po o le ua whaafonga maua lo tatou tudou o se tau mawhai atu le nā le ufai ngā ruenga le whakasa TV ia wale tau tuino lo tau pa ia ma lo tau malu whaftai tele Samoa whaftai tele lo lango ma lo whatawaina o le rei au nanga ia la lava ia lo whaanga whaimoli tai ma lo mai moina mai lava le aso ngafua sa ia tau mai i le fefi le reo le aso tonai. Ia, sao nia wha le nganga i tātou mo le aso pa ia tai au. Moli ai lo tau so i fua mo lo tātou wola. Ia wala Samoa mua. O le sal wha mantunga. Ia tātou te ngā i umai, e moli mawina. Ia le tāu langa tū tase lo tātou tua. Ina tāpena ina mo i tātou. Ale asau whanua la mawa. O le tātou whailoa i le aso ngafua. Ia pe amo moli ai lo tau so i fua mo so ma wola. Manu te leina lau whasausaunga le ripo. Nā fo i se mātau mai ua pati le mā, ua sala le mā pati, ia pe u se se sa maanga, ia matua le tuu i lau Tapuaiga. Ai manuia le EFKS Samoa, tō whaia, soifua.